Pas de zour, le de zour, so papa inn al kot Maraz. Letan Maraz inn al gete so bann pou tir so nom, kom so papie, nom papie. Lerla Maraz dir li koumsa, letan Maraz pe get so panchang, pe get so nom mem, nom, enn nom Bondie, enn nom Bondie. Lerla Maraz dir so papa, pa enn zanfan normal ki'nn vinn dan ou lakaz, enn Bondie ki'nn vinn dan ou lakaz. Bondie inn avoy Bondie dan ou lakaz. Atraver sa, Bondie la pou fer ou reysi, tou sa ki ou panse ou pou reysi atraver sa zanfan la. Nou al lekol, nou fer boukou kiksoz. Dimoun ki pa kone, mwa mo kone depi tipti mem li ti kontan. Tou bann zafer lapriyer mem, li apart lapriyer, li pa konn nanye, li. Li ti koumans mars kat pat. Letan li koumans mars kat pat, lerla li al kot Bondie, so mama ti gard enn Bondie. Lerla li ale, li get Bondie la, li get Bondie la koumsa. Lerla so mama, li dir, kan so mama pe pran li pe ale, li dir non, li pou res kot laba mem. Li pa ti ena lespri anpann, koumadir, ti zet so lespri kote lapriyer, li aste, letan li gagn so bann kas pou manze, bwar, li pran sa bann kas la, li al aste bann moulti. Lerla ou konn enn boug ki dir mwa, enn Roy, Roy par deryer la. Lerla li dir mwa, Roy. Roy, Roy. Roy. Lerla, enn kouzin, sa res par deryer. Lerla li dir mwa koumsa, to kone, Laurent, get sa zanfan la bien. Li dir mwa, de trwa fwa li dir mwa sa. Takout la, li get sa zanfan la bien. Li vinn enn ti pandit sa. De trwa fwa li dir, hein? Li dir, get sa zanfan la bien, li vinn enn ti pandit sa. Me kote li dan lapriyer, kote kan li pase, li pe kot mwa Swami. Apanse, to konpran la, ti piem la. E koumsa, de par le fe, kan nou ti pe zwenn sak fwa, sel zafer li pou koze, li koumans koz zafer Bondie, li kapav get lesiel, li pou dir, sipa mo pe trouv enn shape ladan, eski mo pe trouv Shiva, bann zafer koumsa. Tout an parlan a nou, ou santi li pa limem. Li ayer, li odela de set mond la. Li, koumadir, enn lot planet. Kan li grandi, li koumans fer bann mirak. Bann mirak, mo pa krwar. Bann zafer divin, sa. Mo dir Bondie ki desann ver li fer sa. E tou sa ki li fer, prop, drwat, laverite. E sa vedir premie fwa kan nou ti pe fer enn bhajan, lerla nou gagn koumadir enn personn pe dir enn garson, enn zenn garson pe manifeste dan landrwa. Nou pa ti ankor konn Guruji. Lerla vreman, efektivman, nou sorti laba, nou vinn kot Guruji. Lerla kan nou pe vini, nou trouv kouma ena bann pa, bann vibouti devan laport pou al dan lasam kot Guruji. Lerla kan li fini fer lapriyer, li pran so lame koumsa, so lame ti vid. Li pran so lame koumsa, li fer koumsa lor zot tou. Tou fer koumsa, vibouti plin dan nou lame. Li fer koumsa. Li fer koumsa, kan lapriyer fini, li pran so lame, li fer koumsa. So lame ti vid, vibouti plin lor nou tou, vibouti ti plin. E kan nou fer kirtan, Guruji sante, nou sante, e so pos koumans gonfle avek vibouti, pa ti ena nanye, me ou trouv so pos koumans gonfle avek vibouti. Lerla, finalman, li pran sa, li fann tou vibouti lor nou. Se ti enn zafer extraordiner ki zame nou pa'nn veki. Enn fwa Guruji pe marse, li pe marse, li pa pe kone dimiel pe sorti, pe koule dan so ledwa koumsa. Enn fwa vibouti, ou trouv zis enn tipe, wi, enn plot vibouti lor so latet. Guruji, li enn dimoun extraordiner ki nou pa kapav explike. E mo'nn konn li par bann etap de so lavi ki aster la mo pa mem rekonet Guruji, pourtan nou mem laz, me Guruji ek mwa, se enn mond de diferans. Se limem Narayan, parski enn zour. Bliye mirak, parski mirak la, toulezour enn mirak. Ena de fason ou trouv Guruji. Right? Swa ou trouv Guruji kan ou viv ek li, swa tou zafer enn mirak, swa nanye pa enn mirak. Si vreman ou tenir li dan ou leker, tou zafer posib.